Terakhir cerita dari Mahisasura. Bagus sih, Gung, manggung.